guys, sekarang kita udah nyampe pabrik teh bukan negara. Ini daerah Subang guys. Ya, tuh. Itu bikin teh di sana. Itu udah beroperasi berapa lama, Bah? Wah, udah zaman Belanda guys. Zaman Belanda. Iya. Jadi ratusan tahun dong. Oh iya. Ayo kalian kesini cobain treknya, bukan treknya, jalurnya. Coba. Tapi khusus laki-laki ya Allah. Iya.